Adoudan thimin, khosung vengsung le namsunga meivah in hung pangin. Nanun le nakhan jouse Christa thu toh kitoh hen. Bible sim le tah nanei jing hung pon thon lang. Masana khangman tam tuni hina jita. Lunghimona le kingaisena ho neilou jelin. Thasin lou helin hung pang jing jing ugo. Chuteng phattheina tamtah namu ding. Nungah Khoneichong Elias Tomoi Touthang, Oudantheng a keng ni dinga vangkhompi na kingon. Amun, ABCC Central Church Tuibong, anikho 25 April 2024, Vanghom ni. Aphat, nidan 11 jinglam. Inthempu, Reverend Lungpulal Haokip, Church Pastor. Tun, houbung lam a Pathen thu program chu amen. Bonchauvin mipi na ding khom ute, na ding sa ute. Pau Pathen, vansang pen a, tuni nikho, nikho kipa um tah mai, kachanu Tomoi, keng ni na dinga, ka insung miten, phatlouna kin, houbung toh ana gon ho, nangin, nei lhatsung peh uva, na koma ka taonau banga, asanga phatah chea Pakai, imu phatna, gamsunga hung thanua kona nei hon peh uva, damsel a mun le mun, ka phat hun uva ka ding thei kah jeh uvin, ka kipah behseh uvin, na min theng loupi tah in ka thangvah uve. Ka kipat bul uva kipat in, atop chan gei, na Lhagao Theng in, boina kona chom kona uva, na nei bang bol dinga nei thum diuva, ka phat ho le, keima ho, na khut thenga kivopsah a chang chu, ei Huhhingpa, Jesu min thenga na koma ka hung tao ahi. Amen. Vahchoila. Nungah Tinneilhing Touthang, Momoi naonu ahin, ama chaichai le maicham simna hi anu Nining a kona ahin sujom pai ding ahi. Tuni a ka um kilhah chu kagel le, kalungnom ahile, kamoh lheh seh den hijongle, achilou theilou ahi talou chu a, ima sei theilou ahin. Ka unu hi, achunga kipa thu jong sei phat lou ahi. Ka neo a pat a, ken le, kanu le kapa sanga amani, iniha sum le, ka kipah in, ama hi second mother tabang ahi. Minu lolhing nahina bana, naginei tah. Minu lolhing, minu manlhing hidingin kahin lhau e. Tun maicham simna, anu Lukhaineng Touthang phat pe kit in. Amasapen in tuni nikho vannoi boi henlang hahsa jongle keiho insunga dinga chanu alen pen, mihem khat na hung pen a, minu hinkho, jineina hinkho ahin lanna ding nikho, asana khangte ho lhahdohna nikho hi Pathen in boilou hela phat pha eipeh jeh uvin, amasapen in hatchungnung Pathen henga kipa thu kasei jin. Chule maicham maimai kakoi a, kasem a kangah jing thei ahin, hijongle avela chanu kin hin kimantah lou ding jeh in chomcha khat jong kipa thu hihen lang, ipi hijongle kahin sei nom in, tunia mi hijat apa, joule apa ahin, bepa hin kipa thu hin sei nante hijongle, anu hina in, mi hijat in, mi hung lhahpi kangaito a hile kakipah lheh jengin, Pathen in phattheina boh hen lang, chule Momoi hi, jouva, anaovin ahin sei bangin, ahinkho hi tunia kasei lou le, seina ding phat nam talou jeh in, in muna kasei thei hi hijongle, aja ding kaloi kapai, kasopi, ka u kanao, tamtah in aja talou ding jeh uvin, chomcha khat kasei nom in, Momoi hi aneo lai, kum 9 ahi phat hin, kana leiset in, ahin lah ama. Anaote ho jouse hi ana ve kol in. Kisol lou ve kati ahi. Tichun kei le apa, tina hospital a kana che ji hon in, ahinlah aman anao. Anaote hi lunglha lou hi. Ana kisim ji in, akah le hostel a umpi in, akah le in muna pet in akilhonpi, school kaina ho in ahin boipi le. Themkhat akang dam thei jep kiti le, ilam Lamka hung kihung in jong hin, niseh a an neh tui don kihol thu mong mong akihi jeh in, bazar katou in ahile, anaote hi kei sangin aboipi in. Ama hi nu le pa sei jong angai in, ahung kikhom houbung mipi ho hi, loi le pai ho hi, Momoi kaphat sei in bang le nalah pi in lang ahin dan le, kahi khum in chu kasei nom ahin, jou le achanu itna na kibol a, jinei dinga phalham nei nati hi in lang. Hiti chun neocha hi a pet in kaban tha hon, kha hon ana khel jingin, kamejo mo ho bang ahung um ji teng le kadammo teng jongle jachat pi lou hel in bazar a kathil joh mo ho ana joh jin. Chule veng sunga nute hitabang banga che diu, hitabang banga duty poh ding ahi ti jongle, kadammo jongle jachat lou hel a in khel ji ahin. Hiche na chung chuna houbung mipite ho in jong ingailu soh kei uvin. Class 10 ahung pass in apat in jong tamtah in kipapi uvin. Abana bana lolhinna sangtah nei hijongle, alekha sim mong lolhin ji jongle kipapi uvin. Chu hi kangaito le kakipah mama in, nu le pa agingin kachate lah a dinga hi tunia hi kamitlhi soh vangin, lunghanna mitlhi le lungnatna mitlhi ahipoi, kipana mitlhi jong eisohsah in. Chu hi kangaito le kakipah lheh jengin, chujongle avangphat kitna khat chu ipi ham tile nu le pa nalungset bana jong keiho church pastor pa hin, aman alhahdoh ding le ataopi ding ahi tahin ana dei in. Tua athah hung lhung ding ho chu apha pon alhing lel in kadei pouve katina ahipoi, hinla kihet thei, kum thum kum li hung kiloikhom, kau le boi, kon sungin, kikilha le, taona imanpi le, ti hi ana tup in, atup dungjuiyin, tukum, kikhel kum hijongle, Church Pastor pa, tu achen gei umpi ana hile, Pastor pa chunga jong kipa thu kaseijin, Momoi in jong adeitah chu achangin ti hi kahin seidoh nom ahin. Tamtah seinom kasei khel ding um intin, tunia Momoi avangphatna ding le ahamphatna dingin anu in maicham kahin sempeh in, keima phat chan chu tan. Recommendation simlhahna hin nei kate. KBC Central Church Tuibong, Happy Valley Tuibong, Churachandpur, Manipur, KBC Gambih number 8. Church recommendation and transfer certificate. Pu Paokham Touthang le Pi Khaineng Touthang Laikulna masapen, nungah Hoineichong Touthang hi KBC Central Church Tuibong houbung mi lhingset ahi. Ama hi houbung sunga simthei umtah nungah khat ahin, khanglaite kiloikhomna hihen Sunday School lam hijongle lamkai a hung pang jing khat ahi. Houbung record dungjuiyin ama hin dan toh kikal a cholna anei kapon ahi. Aman houdan tenga ajinei ding ahin gel lhonin houbung lamkai Board Deacons hon achungchang thu kholchilna akineiyin, ima ahimona ding akimupon ahi. Hijeh chun houbung mi ama hi houdan tenga jinei thei din document recommend kahin bol u ahi. Pathen in ama lampia Christian insung nom semdoh din kathei u tahen. Houbung record a ama chungchang thu chomkim. Min Hoineichong Touthang, pa min Paokham Touthang, nu min Khaineng Touthang. Date of birth, 29/4/1994. Tuilut ni, 21/4/2011. Amun KBC Central Church Tuibong. Tuilut sah, Reverend P H Touthang. Houbung thakhel in, Senthang Mate Secretary, Reverend Lungkhuba Haokip Church Pastor. Recommendation simchaina pen ni, pen in, bang khompi na kin tuin, kin thempu pastor pa khom kan kin ahi. Tuni hi, insung mite a dinga, nikho loupi tah khat, lolhinna nikho chu ahin, insung mite keu hilouvin, KBC Central Church Tuibong houbung ho a dinga jong lungtup le ngaichat jing jing, chate hon houdan thenga lhahdohna hihen lang, chuteng le kichenna kin hijongle abol diu ahi, taona kimanna jouse a phon louhel a hung pang jing jing taona point khat ahi toh lhonin, insung mite a dinga bou a lolhinna hilouvin tunin houbung pumpi a dinga lungtup molso ni khat ahi jeh in, Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tunia ngailut umtah ichanu Hoineichong Momoi, aman hitabang akhanglhahna a phat loupi tah ahin gondoh thei jal in ama chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Chanu Momoi, naonu Momoi hi, anaovin jong ahin seitan, anun jong ahin seitan, tamtah chu hin seibe dam kating hijongle, ama hichan geiya tuni chan dinmun a dinga nungah lolhing tah khat ahung hi theina hi athuguh hi um tei ding ahi. Kaven kahile, anu apa, nu le pa hi Pathen ngaisang, Pathen a dinga kiphal tah um, Pathen bel jing minu mipa ahina lhon hi mudoh thei in aumin, hoilai tah a chu mudoh thei a um ham iti ahile, thil tamtah chu umna jongle, Pathen lhacha ahung ho jouse hi adou gal u khatcha umpon. Hiche tin lhentum anei pouvin, Pathen lhacha Pakai mina hung kalsonga kelngoi pu dinga hung kisol khat chu ngailutna hi anei jeng uve. Hichun taopehna nei un, thilpehna hihen, kivop khomna hihen, ipi jongle, Pakai lhacha ho angailutna pau hin Pakai angailutnau atahlang ahi. Thusei la sah thim tah le mi lah a kitahlang nget u chu ahipouvin, hijongle aguhcha a Pakai angailut nau hi sunggil a mu thei in aumin ahile, tuni hin nu le pan Pakai angailutna, Pakai lhachate ho ngailutna neitah a abolna lhon in chate chunga hi phattheina aga ansuh a. Tunia hi chanu lah a alen pen, chate lah a amasapen nungah Hoineichong, ama hin houdan thenga keng nei theina dinga lhahdohna kin hi ahin mu thei ahi ti kaphondoh nomin, insung mite ho chunga kipa thu kahin phong ahi. Chule kipa um dehset chu ahile, mihao kidei nante, mi bolthei kidei nante, ahivangin Pathen in eipeh khamkham chu um ahi. Tunia ama achena ding hi Pakai lhacha natong mama khat ahi jeh in, hitobanga nu le pa in Pakai mite ho ngailutna neitah a ahin bol nau banjom a, ama jong tunia Pakai lhacha khat in neipi a gapanga Christian insung, gaomangthai ding tamtah dinga anu apa a gapang thei dinga kikotdohna nei thei hi manlu kasa. Pa Pathen thangvahna kape ahi. Aloupinu hi nungah Nengsi ahin, amaho loi hiche houbunga nungah alen khat, akum tam chepse, amaho hi akivop thei, akivop thei ahi. Amaho loi group lah hin keini nupa kapan lhon dan ahi. Eipansah uvin kakivop uvin anom mama jengin. Chapang cha hi vang uvin, tuni chu pastor pi houin a akimu poi, ti e o, kol chet de mo. Ahilou le taona a ni thum hung kijong poi, hung vil chet de mo. Ahan ho nabol dinga lom chu mo na he. Hichun, themkhat idammo jongle, amaho loi group hechet hung chomlut pai, hin kol pai. Hitia hi kivop pai. Atahbeh chun, nu le pate tamtah jong hitobanga kiloikhomna bana jong hin, nu le pa ho chule ahi ding mong ahi. Hijongle nungah ahi nalai a, hitobanga khankho neitah a thil geldoh chet chet, thil muthei chet chet nungah group khat ho hi bejui thei tah le kipapi um tah ahive ti ho chu kaga phondoh nom in tin. Hijeh chun Pa Pathen in ama hoi hin, achena a phatthei boh in tin, lhonpi jing hen lang, nasatah in mangcha jom jing tahen ti chu taona kaneipeh masanga, ken jong houlimna kanei hin tin. Tuin, Pathen thutheng mun khat mun ni simdohna hin nei inge kating, chujou tengle taopehna kanei ding ahi. Chujongle amahon Rebecca chu phatthei aboh uvin ajah a, Kanaonu u, mihem asang asang 10 hingnun pang inlang, nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin toupha uhen, atiuve. Pathen in athutheng phatthei bohpeh tauhen. Tunin hiche lai muna phatthei bohna hi Isaac in Rebecca ahung kipui a, ache ding phat a, insung mite hon hung khom uva, phatthei bohna lah a asangpen hi dinga agel u hiche phatthei bohna hi anpeh u ahi. Mi tamtah in tulai chanei lhom khang ahi jeh in hiche Bible chang hi akitoh behseh tapoi tia gel jong um maithei intin. Hijongle cha chu anei ding jat Pathen in ahen a, apeh ding jat jong Pathen in ahen a. Ahivangin alhadoh ding ho in aphat ding le ahoi ding, phatthei achan ding adeisah nau chu chulai a hi kitahlang ahi ti chu iseidoh nom u ahi. Rebecca hin jong cha ni bou anei e. Ahivang chun Pathen in phatthei abohna hi aguilhung in, insung miten vang athumpi nau hi aguilhung in, aman cha ni anei vang chun achate a kona aban bana Alai Gilgal hung le, hung boi a hung kisimna a hung che suh peh a kon a chun, akhonna Israel kiti nam ahung pengdoh in, Israel kiti nam a kon chun, vannoi pumpi hi lochan soh in aumin, chulai a taopi bang bang uvin, amelmate kelkot hung bulto pha jou dingin tuni chanin Pathen in Israel te phatthei aboh in ahi. Hichun chihna themna langa, gal le tol ijakai langa, koima pouvin alona jeh ahetlou Israel te hi Rebecca guiya kona ol ol a hung suh a, hiche lai muna insung mite ho phatthei ahin boh nau, ahin kipoh suh peh a, tunia vannoi a hi amaho taona ga imu u ahi ti chu iseidoh nom u ahi. Hichun tuni hin hiche phatthei bohna tobang hi insung miten jong adeisah ahin, hiche lai hin chatam nei ding bou hi akitup ahipon, anoi lang jeh ve nai. Amelmate kelkot hin toupha uhen ati. Chuche lai khang chu gal jeng, gal jeng, gal jeng. Gam khat in gam khat atel lut, gam khat in gam khat atia chu gal jeng ahi jeh chun, chamlhatna nei thei uva, gamsunga um theina diuva chu gal ajo ngai ahi jeh chun, hiche laitah a dinga phatthei bohna sangpen chu gal jo ding kiti hi ahi. Hichun amelmate akelkot hunga delpha a toupha thei jeng dingin achilhah hung pung hen ati uve. Hichun chulai hin lolhinna, gasona kiti khat jong hi phattheina lah hin ajao ve. Chamo nei tam ding bou hilouvin, phatthei hung changa aphat toh dungjui jui a phattheina sangpen chu chang diuva phatthei bohna ahi ahi. Hichun tuni hin Pathen in chanu Momoi jong phatthei boh intin, cha le nao hin theina lampang hihen lang, chujongle aphat toh dungjui a ngaichatna, lolhinna le gasona hiche a dinga chun Pa Pathen in phatthei boh hen lang. Bible mun khat kahin sim be nom in, Thuchihbu bung 31 chang 30 na chun, jolseu seuva um hi mi lheplhahna ahi, melhoi jong hi panna bei ahi, amavang Pakai ging jing numei hi pachat chat dinga kilom mong ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau phatthei boh peh tauhen. Melhoi chu ademna ahipon, kihoisah jong chu bol lou hel tina ahipon, ademna ahipon. Hiche jong chu aphanai, um jong um nante, ahivang hiche sanga thupi pen chu Pakai ging jing numei kiti pachat chat dinga kilom mong mong chu ahi. Tunin chanu Momoi, nanungah laiya insung mite le loi le pai houbung mite napachat bang bang hin, nakeng neina a jong, minu nahung hina a, jinu khat nahung hina a, mounu khat nahina a, pachat chat dinga kilom chun hinkho hin mangtou peh inlang. Chuteng le adehset in lhagao mangthai ding mi tamtah a dinga minu, lhagao lama minu pha, pachat chat um, Pathen a dinga lunglhai lhai um minu hung hi dingin Pa Pathen in phatthei naboh tahen. Ngailutna jal a hung khom ho jouse in ilunggil tah uvin, bonchauvin lungsunga chanu Hoineichong Momoi a dingin taopina vang thupina nei utin, Pakai lhacha khat hina in keiman houin in taopina inei kate. Chanu Hoineichong, Pakai in nangma phatthei naboh hen, naching jing jeng hen. Pakai in nachunga amai vah salvah jing hen, chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakai in nachungchang in ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jeng hen. Ngailutna sangpen a eingailu jing jeng uva hing jing ka Pa Pathen, twisih a kona hin kijilsah a, naobu sunga kona hin domlha a Pakai nangma nahi. A hinkho lhumkei hin kaihoi a, thitheina, mantheina le settheina hoa kona hin huhdoh a, tunia keng nei thei dinga hin koi a Pakai nangma nahi jal in, Hallelujah, Pakai kakipah, namin theng hung thangvah ahi. O Pakai lungset thei, tuni hin lungsung gil jouse musoh hesoh nangma nahi talhonin, kachanu, kanaonu Hoineichong Momoi in alungtup le chuteng le angaisang bangin, tunin Pakai nangma lhacha khat in neipi a pang thei dingin ama hi lhahdoh dingin ahung tan. Hijeh chun Pakai ama lampi a akalsonna hin O Pa nangma in nakhut thengtah chun lamkai inlang, O Pakai Pathen, ajipa dinga alhun teng le ahinkho sohcham kimpehna hi a, lungmonna le kipana le kisonna anei a, chamkim tah a nalenggam na atoh thei lhon na dingin Pakai nangma ajipa dinga kitohpi phapen tah a nasem ding kahung tao ahi. Chule Pakai, insung mite ho a dingin, ate dinga jong chanu phatah, kingaina phatah le lungset set um chanu lunglhai lhai um hi dingin Pakai nangman phatthei boh inlang, insung mite ho jouse a dinga hin thinglim tabanga alim bel thei minu khat, ahilouleh unu khat, mounu khat hi dingin Pakai nangma phatthei boh din kahung tao ahi. Mihem in tahsa hina dol a kakichen teng uleh kangaichat, cha le nao hin theina dingin nangman damtheina pe lhon inlang O Pakai. O, amani a dinga aphabep uva Pakai nangman nagonpeh cha le nao ninglim tah a napeh lhon dingin kahung tao ahi. Damtheina anei uva, insung damthei tah hi dingin Pakai nangman phatthei boh diuvin kahung tao ahi. Pakai, ahaona jong ama luna kona nangma in alampi abanban a hin sempeh din kahung tao ahi. Chule O Pakai, thupi pen tah in nalenggam a dinga mi lolhing mong mong ahung hiuva, nalenggam a vaikonna uva chanu chapa tampi tah ahin uva, agao lama mite ho a dinga phatthei boh channa hi dingin nangma khut theng chun puitou uvin lang. Agenthei nikho teng uleh nangman hung doh uva, akanom nikho teng uleh Pakai nangma angsunga bel a hung kah teng uleh O Pakai, ataonau hung in nasanpeh a, Pakai nangma in napui khang jing jeng uva Christa lungsun a nalut teitei dingin Pakai nangma angsunga ahinkho uva malampi uva aumna lai hinkho cheng hi nangma khut theng a kanomsah u ahi. Insunga minu in ngailut jal a, chule nangma jabolna jal a maicham ahin luidoh te ho hi Pakai nangman gimnamtui banga eisan to eilunglhai peh uva, phattheina hi O, go ong bang nasoh a, achung uva tanglou a eichu hahsah jing jeng te dinga, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Amajon ding, tehpu, tehpi, hilanga konem din piu hen lang, chujou le houbung thalheng khat, amin theng la dingin, eihung piu hen tin, keiman pehdohna in nei masa kating, chujou teng le, anu le apa, Momoi pottu hon intin, khulanga anu le apa, pelut hon intin, akisan lut hon le. Hichu, tunia, vailhahna, kithempu phahna hi neina, achaina hi. Tun, la hung sa dingin BYD phatna dingin kou ve. Amasapen in hitabang phat pha, phat pha hi hung sa pa Pathen thangvahna kapen. Gal lai, kol lai jongle, nungah Hoineichong Momoi in hitabang a houdan thinga, in neina ahin nei dingin, khanglai changkong te kakipah uvin. Kakipah u toh kilhon in, memento khat kape nom in, hichu Youth Treasurer in asimdoh. Asimdoh sungin, Momoi teni jong thingdoh in kipah uvin. Melchihna thilpeh, nungah Hoineichong Touthang, Pathen in hamjang bohna chan a, dan thenga nakeng nei tah ding jeh in, Khanglai nachan khompi hon kahin kipapi uve. Pathen in Christian insung nom semdoh din, navaipon navaihun nahetpeh jing tahen. Kangailut nau le lhahna hiche melchihna thilpeh hin kahin lhah uve. Dated 25th April 2024. Johnny Paomilun, Chairman, Minlun Guite, Secretary. Mipi mu thei dingin hung ding ko ding chung ting kan teme. Amen. Tun, mou le ling te insung lang ho sese hung in le kum ting pen te mi, mipi mu thei dingin. Amen. Touvin lang chila chun, ading den dinga kadei khat amen. Mou le ling pa, mou lang pa hi amen. Lungset in hung din pu le kanom e. Mipi mu thei dingin. Ha? Hung ding teng le, singna nei pe mo. Ama pon do nam do ai le mo, ku thei lo dei tu ne. Hung, ama pon en, ana pon tin ma ban chamin, pute, pan le, in nei te, te kivel ding ding ta lo tung hi. Amasapen in, nungah Momoi, houdan thenga kilhahna ding program, kagon in ilah uvin insung mite le deacon board hon Pathen anga taona kana nei uvin, abana houbung mite jousen jong taona kamin phah diuvin. Chule angailu jousen taona ahin, Pathen in itaona khat eibohpi uva, tuni phat na kipah tah a houdan thenga jineina ding program muthei le mangthei a ium tah jeh uvin, amasapen in Hatchungnung Pathen thangvahna le chawihoina sangpen ipe uvin ahi. Chule nungah Momoi houdan thenga jineina ding program a angailu a hung jouse nabonchauvin, Tuibong KBC houbung mite jouse thalhengin kangailutna Pakai Jesu Christa minin chibai kape uve. Nungah Momoi jong hi ajo anu jong seitan, aneo a pat na ama hi migin ngai tah, anu apa thu ngai hoi tah a anaote hin kikol ahin. Anu le apa hi sum hol mi ahin. Jingkah nilhah le aman anaote ahung pia phat tah a, lekha simna nang ipi lam le ahu pha ahin. Hin anu le apa in angai in, anao in angai in. Chule Sunday school jong aneo a pat na absent behseh lou. Kikhopna khosa, khanglai a kikhopna kimanchah nang le absent lou, aman houbung sunga jong nasatah a manchah pa, chapang phatah ana hin. Chate hi nu le pa khut a kimat ahi, vangphatna vangsetna. Hia hi, anu le apa, U Paokam le Pi Khaini chunga jong houbung thagel in kipa thu kahin sei ahi. Tuna, kipa thu chomcha houbung mina kahin sei nom chu chan chu hin tin, tun houbung mite kivaihomna chu ahile, houbung sunga nungah gollhang koi tabang houdan thenga jinei ama le houbung miten ngailutna le ngailutna vetsahnan kipa thilpeh in dangka 20,000 pe ding ana kitia, kilona ana kinei ahi. Hichu tunin chanu Momoi in anu sotah in, houbung in dangka 20,000 hi kipa thilpeh a pe ding hung kigong in, hiche general in, general toh, mission toh, men toh, women toh, youth kigong a dangka 20,000 hung kipe go ahin, hiche hi nungah Momoi a, chanu Momoi a hung ding toh tin, church pastor khut in pehpeh u le kipa um inte. Masapen in Pathen thangvah in hen lang. Tuni katunu Momoi kin a hung jouse Reverend Pu ahin, tuni boina jat chom chom neiya hung kalsong jouse nu le pa te ho ahin, nungah gollhang ho ahin, masapen pen in kajana chibai kahin bol ahi. Thil tamtah sei bou katin, tuni katunu Momoi hi veikhat hi office a kaina kachen ahile, ama hin, "He pa," kei jong kidang kasah behseh in, aloi ho tamtah ni chun, "Kiol seitan te," kati, kana gel in ahile, tuni hin seina phat aum jeh in, ama jeh in Pathen kathangvah ahi. Tuni hi, hilai kam in hi, kei kahi lou ahin. Ka upa hung ding ding ahin, ama hi gal a tor jeh in ahung thei tapon, hijeh chun kei Mensi dungjuiya, keiman tuna hi pute phat kahin lah u ahi ti chu kahin seinom in tin. Keiho hi Chandel District a kona, Ukhrul District a kona Silmi a paten ahin sei dungjuiya chu hung kondoh kahiuvin. Tuhin Vakonphai a kho kanei uvin. Vakonphai hin pate ho li ana umin, kei hi athum channa pa kahin. Tuna kilhate, kilhate hiu, kachanu, kanaonu ni ni hei le. Kapa te lah a aneopen pa cha ahi ti chu kahin seidoh nom in tin. Chule tuna kilhanu Momoi hi alhunna ding mun hung hung le, ati ham, koi ham khat hin, Boi, koi phung koi chang nahim ti hi ahin sei tei ding ahin. Keiho hi Touthang lah a mophut te kahiuve ti chu kahin seidoh nom in tin. Hijeh chun tunin katunu Momoi hi kakipapina lom lom in, ajeh chu hitobang Rinjo a lamkai hon sei banga mi tamtah in hitobang tuma mu jou lou. Tuni katunu Momoi in hitobang dan thenga kingneina dinga lung ahin gel te ho hi, ama chunga jong kipa thu kahin phong in, jongle keima apu hina dol in tuni hi kahung din lona pen chu Pakai Pathen min in phatthei kaboh nom in, Pathen in phatthei abohsa hijongle tuni keima apu in katunu Momoi hi Pathen min in phatthei kahin boh nom e ti chu kahung din doh ahin tin, tuni ama jong Pathen dan thenga achena, akingneina, Pathen in kidamna, dudamna pe hen lang, Pathen in phatthei boh tahen ti chu kahin seidoh nom ahi. Hijeh chun tuni katunu Momoi chunga phat chomcha kahin manna hichan chu hin tin, isei khel u, isei val u le Pathen in ngaidam in tin, keiman phat kahin manna chu hichan chu tante, kakipah e. Tuni khoa kin thempu a eipanpiu Reverend Pu chunga jong kipa thu kahin sei in, chuteng le KBC Convention lamkai ho ahung ho cheng cheng ahin, chuteng le Reverend Pu Kangomlen ahin, chuteng le Reverend Pu Kaoyangkhai ahin, amaho ahin, tuni khoa keiho imacha hilou, nahon naphat man tamtah u, keiho ngailutna jal a neihung man jal uvin, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Chubana, keng le kang a um, nu le pa, loi le gol, nungah gollhang ho jouse, phat man tamtah tuni nikho a keiho ngailutna jal a neihung lhahpi ho hi kangaito le, nachung cheh uva seijou lou kipana kahin sei ahi. Tunin nikum lang chu ingaito le tukum hitobang phat hi kimu dem, kimu lou dem ti hi gel pha ahipoi, 23 May tha chu kangaito ji le tuni kho hi kaloinu le kachanu, adeh in kachanu hi jinei thei a um dem, um lou dem ti chu Meitei ten atha kha dem, ahilou le Meitei gal a ka inko uva kathi diu, kanu, ka inneipi ahin, kei ken amai kathi kha diu ham ti chu May tha a pat a 14, 15 sung chu lungthim dang aumpoi. Hijongle second MR a KBC Convention lamkai ho ahin, staff ho jat chom chom, mi tamtah hon, muntina i town ho, Pathen in asangin, Pathen in eihin mapui uvin tunia, kachanu jong houdan thenga, nangho jouse toh lhahdoh thei ham tin, avel vel in kakipana kahin phong in ahi. Chuchu, amasapen a sei tin, tunin, houbung mipite ho, alen aneo, chule, muntina, pi le pu, chujongle, adeh in, keima side langa kapu, kapu Thakthang, khatvei hung din ta diu ahi pu. Kei pu kapenna pa tah ahin, ama jong Sadar Hill a ganga cheng ahin, gal le tol nei kit uva, hiche langa hung cheng, khal khal langa hung kha a, tunia atunu kinei thei dinga, chunga ahung jao ding ama chunga jong, atong le kipa kahin sei e. Chuchu hi tunin, insung mi ten bolpeh dang, bolpeh thei imacha kanei pouve. Pastor pa, Reverend pu, kipa thilpeh, kaloinun, mun khat in silpeh tin, chujou tengle, houbung side langa, ichanu, inaonu mel a imu diu, hoi hijongle, wall clock khat kahin cho ahin. Hiche chu houbung in, Momoi mina, ini melchih ding diuvin houbung side langa lamkai khat in, hung lahpeh diuvin kahin temin. Tun houbung side langa tun kabepa in, hoi hijongle, kasei ma bangin, ama mel a tuni lhahdoh nu, kachanu mel a ichin diuvin wall clock neocha jongle kahin chon, chuchu houbung lamkai hung sanpeh uvo. Chubana, tunia la eisahpeh diu, Chochong Momoi in, deisah tah a ahin kitep aloinu, Lhingneichong in jong, eihung dindoh peh uvin tin, anu in envelope neo khat hin pen tin, kipah tah in hung lahpeh u le phante. Chuho chu tunin kipa thilpeh tamtah, mi achan cheh a kape nom uvin, hijongle insung genthei hahsa kei jeh in kape jou pouvin, hijongle Pathen in nangho thilpha bol le neihung ngailutna chung cheh uva Pathen in ajat chan phattheina boh uvin ti chu, keima phatchaina toh ama kahin sei ahin, kakipana ho le kadeisah ho kaseina a, seikhel um le kingaidam u te, chan chu tante. Momoi, aneina a, ABC office staff, aman pina chungchang hi, aman akan sei sei nom nalai in. KBC hi, kum ni gal in, May tarik 3 jan a pan in IP toh hung pui ahin. KBC hi head office, opposite DM College a ahi. Imphal office sunga. Hijeh hin puina ho jong akijam in office hi pai um thei tapoi. KBC hi houbung hi 315 val ahi. District jouse a Manipur a um nom a um poi. Tuhin ahoi tah ahin Kangpokpi District a office, temporary office kihong in. Chule Lamka hilai mun a hin, hiche Tuibong Central Church tua itoh naloi le toh in temporary office kihong in ahi. Chule Moreh khopi sunga Temporary office jong ahi. Hijeh hin, hiche office hilai mun a kilhon hen tuna hi, chanu Momoi jineina dinga hin, apa in office tah mo, office ngai tan tan na kipa ni. Ka tuna hi office la keima kahi in, keima hi kamin hi Reverend Tongam Haokip, Men Department Secretary, office langa hung in te kalonin, tuni hi ipi ti le Momoi te phat na hi office kum ham, ti le chu mi tamtah dong dong ni. Umkhom, houbung toh umkhom, asemkhom kahi vai. Program ni jouse eikou le office toh kajao ni, kajao ni kahi in, eikou le jao ni kahi. Jong tuna hi, ngailut tah a, sa tah a, kahi jong kakipah uve, kasei jong, kajao ni in. Chanu Momoi jong Pathen phatthei boh in tin, akiang neina, nabang ni henlang, chanu chapa sa henlang phatthei boh in ti hi. KBC lamkai a um office a, phatthei kaboh nau ahi. Kangailut nau kasah nen, bel a kan ti nom uvin, finance kiti pu, Reverend Thongvulnung henlang. Keini office lang in senior hi. Bu ana kihon na diu. Hiche dimset a bu kihon diu. Chate naote toh, pe khom kan pe nom uve. Hiche Pathen in phatthei boh dingin, Momoi hung ding henlang hiche kan pe u le. Office in Pathen in sai kai, Pathen in phatthei boh. Inneite chu A team, B team um dan ahi. A team kichai in B team chu phat kan pe kit e. Tutu dinga hi Momoi dinga pute, hepu ti ding lah chu mi jat ham khat ka um uvin. Pute li le nga lah chu aneopin pa chu kahi tai. Hia chu, phattheina le achunga kipa thuseina themcha jong kasei nom in, ahi jongle amasapen in phat man tamtah damna eipeu pa Pathen thangvahna kahin pen, tunu Hoineichong hi, jinga patna ahina kikhel ding ahitai. Touthang adalha ding, Haokip soh ding ahitai. Chua hi ama jong, achena, aphung channa a Pathen in ham le vang, pe henlang, chapa chanu tamtah akisep dohna hung hihen ti chu apute ho jouse thakeh a, phatthei kahin boh nau hintin, ijemtia panpi ngaichat ni pum jongle apanpi dingin Pathen in, angailu ding mi pe jing henlang, melse le molpho in kahi hen ti chu apute ho jouse mina, kahin taopi nau hintin, insung mi bahkai kiloikhom neocha in, katunu, kachanu, houdan thenga jinei hi kakipapi uve ti vetsahna in, chapa Hejang in bel khat hung join tin, chuchu kahin pe diu hintin, ahung lai in, tunu Hoineichong Momoi, jinga patna mi phung chang ding nahita, keima napu Pa Jangpao Touthang in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, insung mite jouse thakhel in lhahdohna kahin nei tan ahi. Bel chun chai. Tabang phat pha in so Pathen thangvahna kahin pe e. Mi tamtah in atup ma amu jou lou, mu thei dinga Pathen in, atup te ho lolhinna ahin pe, kaloipu chunga jong kipa thu kasei in, jana jong sangtah kahin pe e. Ama hinna deilhen dungjuiyin, chungmangpa vangbohna jal in, tila chun sang e. Chungmangpa vangbohna jal in chun le jole. Amen thei hita lou, houbung le i gamsung, chimei dan dalha lou thei lou. Masel ang koi ang lai a, chuti thei louvin pa si o. Chun le so, Christian insung lung chu insem o tao jingin, na houbung le gamsung lunglhaina hin, na keng nei Hamjan ma, sa lukim hin hingin, Hamjan ma, na pheisun lam hung hen. Na sel ang koi ang lai a, chuti thei louvin pa si o. Na sel le so ang lai a, Na keng lei sing sung lai, sumai thei sel jingin, na chun le so hinkho thum kei a ding. Na ji le na chate chun nu a ji phat in, chun nu pha ji phat in na kou hen. Na sel ang koi ang lai a, chuti thei louvin pa si o. Chun le so a thei na to, ka hin ka ve dam sel in. Chungmang Pathen vangbohsang nei o. Pathen in, oi, chan a Pathen pu jong jing tahen. Sunday School, KBC Centre Church a, oja osi chung le kum khan te. KBC Centre Church, Tuibong, Sunday School, oja osi chung le, comment lo, ngai tu pi, long pen. An pe lo teng khut lang ding a, chun no place kan ni hin sim doi kate. Ngailut thilpeh, nungah Hoineichong, Lions Kohoi Touthang. Chungmangpa Hamjang bohna jal a, kingnei thei a nom tah jeh in, KBC Central Church a Sunday School thilbong na chan khompi hon, minu lolhing tah kachang dingin, deisah sangpen kahin peuve. Na mojotna te insunga, palpa bangin gavah tan. 25th April 2024, Thais Kibong, Sunday School thilbong ho, KBC Central Church Tuibong. Tim lang ka pi pe pe ni. Amasapen in, hitabang phat pha, phat pha eipeh a Pathen chu thangvahna kahin pe masapen e. Aban ding le, kahoulim masangin, Bible chang khat kana dei lhen jing chu khatvei kahin sim nom e. Psalm number 37 chang 5, na lampi Pakai jenga hung lut in, ama jenga kingai jin aman nabol kit nante. Chuin, chuteng le, tuni nikho a, hitabang kin kanei keiho hi, masapen in, Pathen chu thangvahna kahin pe in, ateng le, kanu ahin, adang nau ahin, minister a eipanpi ho, taona eipanpi, church pastor pa, ka u chunga jong kipa thu kahin sei in, ama toh hin kum 4 kahung kiloi tauvin, adang ho jong chu taona ahilou le, kin ho nei phat chun kana kou jin, ama jong hin fail lou in kana kou jing khat chu ahi, birthday seh a hin, tunia kei toh kaloi nu hin kaha kou pen mai thei hin na, chuti chia, items la a, taona ngaichatna ni le thum kana kon ji ho chu tuni hin, alolhing in, kaji ding in jong taona neipi kati ji chu ahin, chuti in, aman jong, tuni nikho a ama in, vangthumpi nei nei te ho jong hi kakipah in, chujongle, taona in anei nate ho alolhing e ti jong chu kahin sei nom in, aban teng le, houbung sunga nu le pa ho ahin, taokhomna nanei seh u le houbung sunga chate dinga natao khom jong hi mu ahipoi, tuni hin alolhing e ti, imu thei jal uvin ho chunga jong kipa thu kahin sei kit e. Mun chom cheh a, mun chom chom a hung kaloi kapai ho, college a ho ahin, katoh khopi, staff ho ahin, ahilou le oja ho jong amel, ijat ham khat kamu umin, amaho jouse chunga kipa thu kahin sei in, ahung jou lou ho jong chun, ipi ham ngailut vetsahnan sum jong eihin thot uvin, ipi le hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, chujongle, nu le pa, kaloi kapai ho jouse, tuni a hung thei lou ho jousen jong hin, ipi ham angailut nau eivetsah ho hi hung thei hih jongle, achung uva kipa thu kahin sei, ti jong chu kahin seidoh nom in, chuteng le, kakhanglai changkhompi ho jong hi avel in, kipa thu kahin sei nom in, kim diu chol mama jing diu ahitan, la te ho ngaitah a eihin jilpeh uva, decoration te ho jong, vetlom tah a eihin bolpeh jal uvin amaho chunga jong kipa thu kahin sei in, amaho jong maban a Pathen in phatthei boh hen ti jong chu kasei nom ahin, chuteng le tuni nikho hin, tunia kin kanei theina jeh jong hi kanu le kapa chunga jong kipa thu kahin sei nom in, ajeh chu thinglhang kho neocha a konin, kei le kanaote ho hi hin lhung uvin. Hiche phaitol Lamka sung hi hin lhung uvin 2009 a chu chang kahiuvin. Bora khat ham khat a hi von kan hi pouva hung chenglut kahiuvin. Hijongle tuni nikho hin Pathen in damna eipeuvin. Lamka khopi a, in mun, lou mun ni a tobang hijongle, lamdoh thei a koi hon in. Chuteng le houbung jong, hiche lai a, eikaipiuvin, chuteng le tahsa lhagao lama jong, eihin khoukhah hon te ho hi thupi kasa in, amani in, hiti chun chilang kahung lhun uva pat in, mi bolmo jouse nala hiding hen lang ipi chan jongle bol dinga kipedoh hon kahi e ati in chate ngailutna jal le chen jeh chun. Tuni nikho hin amani hin kahung a pat in kanu in mei ajoh in kapa in hiti chun auto ho ana ton in, chate hi lekha simna lang hen lang tahsa lhagao lam hijongle eihin khoukhah uvin. Tuni nikho chan geiya keima jong hiche dinmun a, kalhun theina hi amani jal ahi jeh in jong kipa thu kahin sei in, tuchung kin kanei ding te ho jong hin kei hi kalung athu ahung kin a pat a hin kalung akham thim in kapa toh hin kakihou jin, imacha jong kinei jou lou, ipi ti ding ham katin pen a kapa hin, masang a pat aban teng le tuchan geiya, nangho nahin puilhung pau Pathen chun, maban hinkho jong hi eilolhinpi diu ahi ati chu ahi. Hiche chun kei jong chu imacha kaha sei hon tapon, tichun aum in ahile Pathen lungset jal chun, kadeichat kapoimo ho jong, nei thei in kaum in, aban teng le, kinte ho jong lolhingsel a, tuni nikho iman thei jal uvin, avel vel in kipa thu kahin sei in, chujongle, amani chunga jong hin kipa thu kasei nom in kanu kapa chunga hin, kapa hi hin sei sao ve le. Ama hi, nidang a jong chu gift ho pi te ho kana bol jin ahile, coat suit hi khat vei vei na kia le kati ahile, anom mong mong hin, Father's Day ho ahilou le, kin langa chu puidoh ho anom mong mong lou ahile, tuchung chu kin a pat a hi kagel le. Khat beh na kipui de kati le dala jin vel thum pan sai kati kou na le hithei lou. Achai chaina chu kaga che uva akitel hin. Kive in tin, kei a ding mong mong e atin. Kei jong kanung hangin, chi icho lou ahile, kakina hung lou de kati le aman, ho he ati kit jin. Hiti chun kakinel pui cheng hon. Khatvei chu kaga ve uvin, lah louvin kan vui uvin, aban kit a hin phat hung nai tut tut phat hin, iche diu ahi katia gari a kakitol lou a, hitia chu, ama jong hi kangailut vetsahna, chi kahin a. Ama vang hin chi kachoh ve, ama jaona choh ngai ji chun ahi, aman ding le. Kanu jong hi apon tho mama jengin, afelna hi hop somna khat hung kaphah lou mai thei hi. Ama jong, hiti chun sum le pai hon lang hen lang, achate taona lam hijongle eiho kha jal uva hi. Hichan hi kaphah hi ti chu kahin sei nom kit in. Hiti chun kapon ve tu chana kanei lah hon a hi, aman tam pen, keinin tunia kanei masat pen hon ahi, ti jong hi ama hin ahepoi na chi kahin bol jong hi ti chun, kangailut vetsahna chi kahin. Chu, keima in, kanu le kapa, Pathen koma kataona jong chu ipi ham tia ahile, keiho hi, nu le pa in chate kineppi a, chate in nu le pa kineppi tailou hin, kinepna ding jong kanei pouve. Chujeh chun amani hi adam thei a, chate ho hi, phei len ban in kasochan u adam thei hon na dinga katao na pi pen chu ahin, tuni khoa kakin lamsel a, eichai sah hon jin ama chunga hin, Pathen chunga vel vel in kipa thu kahin sei in. Aban teng le, BYD kachan khompi ho jong hi, kipa thilpeh kahin pe nom in, nei leng tampi kape nom in hijongle, kangailut vetsahna chi envelope neocha kahin pe nom in, khanglai lamkai ho khat in hung lah peh uvin tin. Ikiloikhom nau, ABC khanglai jong Pathen in mapui jing hen lang, amaho hung khangtou jing hen ti chu kahin sei nom ahin, lamkai ho khat ahin den ti le kahin ti me. Achaina kei a dingin, last but not the least ti dan ding chun, tuni khoa kin kahin nei theina te ho, ahin jinga, mou lop nei nei theina ding te ho jong hi, kaji ding, kitang kating tho den ama jal jong ahin, ama in kei imacha hi jong leng, kahina bang banga, ngailutna le lungsetna hin nei jal a, hichan te ho hi lung thei ahin, ating le, deisah nei chan a anu le apa ahin, insung mite ho jong ahin, kipa thu kahin sei in na, chu hin tin, kipa thu kahin seina, kasei lhinglel, kasei val um ahile nei ngaidam uvin lang, tunia hung khom mipi ho jouse, keima thakhen in avel vel in nachung cheh uva kipa thu kahin sei, kei phat hichan chu tante kakipah e. Mai YouTube la nang ipi le India Today debate toh ipi ti ham um jing kei in. Chuti nan chun mi khat pa interview kabol tu amen. Please welcome Evangelist Lalkholeng here on the stage. Masapen in, namin lhingset le nanu napa, napa min lhingset. Amasan, hilai muna kamin jing kei kasei thei ding jing kakipah in. Kanu kapa te ho ngailut tah in asah nau kamin chu ahile, Letholen Haokip ahin, kapa min hi Lunthang Haokip. Kanu min Hoiva Haokip ahi. Ahile, tutua hi, neokhat nang chungchang toh mun khat anei tin ipi ham natoh nahi tu pet nahi. Pathen jal in tuletua kabohna mun hi missionary, ECA missionary ahin, Arunachal Pradesh Mission Field a ka posting in. Pathen jal a katoh jing lai ahi. Oh, ahile, ban kit in. Nungah Momoi toh hin itin hung khen ko, Facebook a pat ham, Instagram a pat ham, ahile tia ko na. Ne nom chi diu kagingcha e. Alungdong jong jam khat nom diu e. Ama hi kamu nia pat a chu kana ku ding ahi kagingcha e. Atohna muna kagache. Ahile, kamu na hile. Aw so le, thilum chu kavet nai le, deisah na. Ama hi hiding ham, ti hi. Abanin, deidan le ngaidan, hindan, an kivet nai le. Deisah na, Pathen koma katao lhon in. Katao in, ama kadon masangin Pathen kadon masa. Chujouvin ama koma kasei in jong, tuin seidan lang Pathen ana dongin kati kit in. Hitia chu kong kihet to e. Ahile, nakihet lhon a pat a tu chipat kum chan hi kum ijat tabang chi jong a? Kum ijat tabang chi jong a? Akum a sim dingin kisim jou pon tin, anikho a sim jou ding hin tin. Anikho a sim diu hin tin. Ala sei dingin. Ningkum November, September, October vel a chu ana gui kana mu e. Ahile, thudoh na kha pen dingin, jing le houbung in kin nanei pi diu ahitan, achang a nadalhah dem nache teng le nakipui kit tam? Tulai a minu mipa hon jong ajite ho hi abang kimkhat in tahsan dalha jongle lungthim in adalha pouve. Kimkhat in tahsan umpi jongle lungthim in adalha uve. Ken vang ani nia kiti le. Dalha jongle kangailutna kaumpi jing ding. Kaumpi jongle ani nia kaumpi ding. Hichu Pathen in eipe dan in tin keima khut a jong aumpon. Hiche chu lamkai noiya tong kihi jin. Henge, kipa me len ka tong ta. Koi na ding te, phat chomcha khat ding pe nati jeh uvin ma phat pe ta ding kate. An yang khom ho jouse Jesu minin salam kahin pe u ahi. Jing teng le pung 11 teng le, tunia, nu, Momoi le, Jehovah hung houlim a, le, len amani lhotsuina dinga, Pathen houdan thenga lhotsuina dinga hi. Ana seiletna houbung mithengte ho jouse le, a insung mite, le tunia hung kikhom u le nao ho jouse kahin temsoh kei uvin, jing teng le keihon khat jong, khat tah a kihom jou lou ahi. Hichun, tunia hung kikhom ho hin nahet uva, ihung kipapi uva, Pathen min loupi tohsah theina diuvin, jing pung 11 teng le, lungset tah in, ihung lhahpi uvin tia tunia itepna, Letkhulin insung mite in kahin nei u ahin, ana seiletna, Momoi seiletna houbung mite ho ahin, church committee ho ahin, khanglai ho ahin, naphat ho, jing nikho teng le hung pedoh a, tunia sa le lhanga hung kalsong ho jouse jong, nihung lhahpi diuvin Jesu minin kahin tem u ahi, tan ding. Ito thong le pa, pa pio te. Kachanu houdan thenga lhahdoh ding program ana kigot jing laiyin, Pathen henga taona ana kimangin, ana kithumin, ana kitaovin, lolhinna tuni nikho ana kimu tan. Athu a ana kisei hi ana nge jong, ana toh a tuni nikho a Pathen a kona phattheiboh ichan uva, program te ho chai thei dinga i um tah jeh uvin, Pathen thangvahna i pe masa uvin ahi. Chule, tuni hung khom jouse, nabonchauva kei uvin insung miten chibai kahin bol jou pouve. Hiche thalheng chun, insung mite ho jouse thalheng in, pepa hina in, tuni nikho hung khom mipi ho nabonchauvin kaban jeh in chibai kahin bol uve. Kahin sei ding hi kipa thu ngen jing kahin sei ding ahi. Ajouvin kabepan jong kipa thu ijat ham khat ahin seidoh tai. Achung chon a kahin sei be ding chu, akhatna, houbung lamkai ho, deacon board ho, amaho toh hin kikhel lou hel a, chanu houdan thenga lhadoh ding program kahin gon uva pat a hin, houbung lamkai ho toh hin ana kivop jing kahiuvin. Amaho in suggestion, idea eipe jing uvin. Hiche dungjui chun, tuni nikho hi houbung te ho lamkai le kin te ho chu kichai thei tauvin ahile, hijeh hin deacon board ho, houbung lamkai ho chunga hin, insung mite ho thalheng in keima kipa thu sangtah in kahin sei ahi. Anina, kin thempu, kin ibol a ahile, houbung kin hihen lang ipi kin hijongle, taona lam thudol hung hi tengle kin thempu apoimo e. Hia chu, tuni nikho a hi Pastor pu hi ana dammo henlang hile kin hi flop tel ding ahin. Pathen in damna apen, kin te ho phatecha eichai theipi jeh uvin Pastor pu chunga kipa thu kahin sei ahi. Kabepa chunga sei chu ahi nai diu. Pastor ho hi jana kapen, hia chu avel a kahin phah kit ahi, kipa thu kahin sei ahi. Athumna, conduct. Tuni ikimanchah nau hi alamkai aumlou ahile program chu asuhsah umlou ding ahi. Hia chu conduct pa in, vaihom pan phatecha vai ahin hom ahile, kitup tah in i program neo chu chai thei ding tauvin, conduct pa chunga jong kipa thu kahin sei e. Abana, ani channa khanglaite, khosung hihen lang, houbung hihen lang hijong, khanglaite apoimo e. Khosung a khun youth club akitin, eiho hin, houbung a hin khanglai tin ichom khan jin thakhat chu ahi nai. Ipao lam a uva ina sei jiu hin tin. Tunin Tuibong khopi sunga KBC Central Church a BYD, amaho hin hiche houbung sunga kin le dong kigong jousea pan nasatah a alah jing nate ho chunga, tuchungin kachanu lhadohna dinga hin khanglaite hatah in aboi uve. Nilhah khat jong chu kakihouvin, anom in, khanglai lamkai ho jong kihoupi anom uvin, kakitol uvin, kakidai uvin. Hitichun toh ding ho chu kasei khom uvin. Katepna dungjuiyin khanglaite phatecha pan ahin lauva, hall arrange in bolpeh uva, decoration in bolpeh uva, chuteng le sound ho boi uva hila, neihin suhtoh peh uva, la jong ngaitah neihin sahpeh kit nalai u. Hijeh chun khanglaite chunga hin kakipanau asang e, insung mite hichun, nangho chunga hi kipa thu kahin sei ahi. Chule abana artist langa hin sei kating, kachanu Tinneilhing in jong la ahin sa, kakipapi, them kasa le. Chule kachanu Momoi in agolnu ahin kikou, Hingneichong. Amani in artist langa hi vachoi lasahna ngaitah tah in sahpeh jeh lhonin achunga kipa thu kahin sei. Chuteng le KBC office staff ho chu, amaho chu hung kipa thu kasei nom ahi. Ajeh chu center staff ho ahiuvin, kin anei u ahi, office kai jing ahiuvin, office ahi talou uva, hiche lai muna kakouna dungjui uva eihung lhahpeh jeh uvin, KBC office staff ho chu hung kipa thu kahin sei ahi. Abana, program a phat mun nei ho. Program khat ahung kigon teng le phat mun kipe ho hi ahung jao lou teng le program chu alolhing lou tina ahi jeh in. Hichun tuni nikho hin program hung kimanna hin phat mun nei jouse aphat cha phat nahin kila uva, napanmun nahin losoh kei jeh uvin, program a panmun nei ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Mipi ho chu ahile jouvin kabepai, mipi ho chunga kipa thu kahin sei tan, ahung khom ho jouse chunga kipa thu kahin sei tan, kahin vel sei talou ding ahin, nei hethem diu hinte. Chuteng le kachanu Ningsi, kanaonu Ningsi. Ama hi tunin a witness a eipanpi uvin, midang jong, kachanu momo in jong midang kou lou hela, aloinu, agonu, asopinu toh ahin kikou ahi, khat nun jong tapi lou hela, apanpi jeh in ama chunga jong kipa thu kahin sei in. Chuteng le, cha-ong ho jong hi poimo kit ahi. Enkong kisem hi anang le tu le cha ho poimo ding ahi. Tunia houbung te program ijakai eigonpiu ahitah jeh chun houbung in tucha anei, cha-ong ding. Houbung tucha ho le alangkhat a keiho langa tucha khat kasolpeh uvin, amaho hin tuni nikhoa icha don diu hi aboipiu ahi ka-o u hin, ajou le mipi kipotdoh teng ule, cha le neh thei tui hen lang tui hijong le, ina neh khom diu, nei kham kham a hung kibol le, ina don khom diu vin tipna kahin nei, chuteng le hiche kit a cha-ong a ana pang ho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chule kipa thilpeh presentation hin bol jong aumin, thilpeh hin nei ho jouse, tuni kachanu houdan thenga kalhadoh nauva, thilpeh hin kichoi a hin pe ho jouse chunga jong kipa thu achainan kahin sei ahi. Churachandpur College a tohkhompi ho loi in phat aman nom jeh uvin, achom thei lam pen a, phat a hung houdoh dingin phat eipeh uvin ahi. Kou Churachandpur College in kasei u, Vaineijou Momoi Touthang. Tuni akhangna, pasal aneina dinga akhangna program a mi bangja hiam te hung ho thei uva, lomten atunna muna ana dingsah u ahi. Churachandpur College non-teaching staff, aseppi te, ijat kan ho thei uva. Apasal neina dia present bang hiam pia ka ut uva, huai semsuah dia hung ding kahi a. Huai bana, Sir Siamkhum Guite, Principal apat ina present le kahon toi ngal a, ama hung ding le la, ken china, ya khen da, kahon ding ya, china, kei hun, kan. Kilhadohna le chadon taona ding hi Pu Dokhomang Haokip, KBC Central Church Chairman, Department Chairman ahi. Ama hung jing lai in, mipi jouse program item kha pen hi kilhonin, itouna mun a pat nan ding soh kei ute. Ngailut la jong ngailut sangpen a kachapa, agam mi heisopau ka Pathen. Ka kholjin nau leiset mangbahna gam a ka um lai pen ka chen nau jong la. Boina mipi ka chung uva jing an nai jong le. Na chate ho ong thol ta nei koi uva tunia ka sopinu ka chanu Momoi kiang nei dinga na min thim pan a lhadoh thei a ka um jing uvin ka kipah na kipa thu sei na min ka thangvah u ahi. Ka kin gon ho jong kipan a pan a tu chan a ei so o, ei hen o, pei hela phatecha nei to, to na te kam jeh un ka thangvah u ahi. Ka program man ho jong kei a Pakai nangin nei tolhapi bang uvin, adang dang ho jong, malam hinkho jong nangin tol jang kei dingin na khut a kahin kidoh nai u ahi. Ka kikhen doh nung teng le mihem kahi uvin, Pakai, danglou na dinga in nei tia kona, don ding ne ding kigong ho, hin don ding hin ne ding kahi uvin, tahsa dinga phe le bou tha le chung, Pakai, chuteng le nangma mi lungsetna, ka neh ka don ho ma kona jong geldoh a na phattheibohna khat ni thum tia simdoh thei dingin, na chate ho, lhagao le tahsa koma phatthei neiboh diuvin, na phattheibohna toh nei kikhendoh sah diuvin, eihuhhingpu ka Pakai u Jesu Christa mina ka thum u ahi. Amen. Chung Pathen thu kipui hun na nahi. Lamsel in chin lam nung lam leina ho nung sun in. Nama lam khankho ding gel in pan la ta. O go, tele khang kisun, pi thei numei ching hung hi. Masana khang man tam tuni hinga chita. Lunghimona le kingaisena ho neilou jele. Thasin lou helin hung pang jing jing u go. Chuteng phattheina tamtah na mu ding. Kan thei hahsatna ho a dou dan themin, khosung veng sung le nam sunga meivah in hung pangin, na nun le na khan jouse Christa thu toh kitoh hen. Bible sim le taona nei jing hung pon thon lang. Masana khang man tam tuni hinga chita. Lunghimona le kingaisena ho neilou. I kin gon te ho, houin langa program te ho chu i chai tauve. Tuhin, in mun langa custom dungjuia thil hung kibol ding ho, amun le aphat tah a kimangcha thei kit dinga i um jiuvin Pathen avelin thangvahna i peuvin ahi. Thudang tampi in sei poing kating, thilpha bolna hung lut pei ing kati. Thilpha hung kibol ding ho chu, janlhah in, tuten, mankhum ijakai abol uvin, aputeu chunga thilpha abol uvin. Ale hiche chu puten don lou a mo koi thei ahipon. Tuten i angsunga thilpha hin bol chu in jong akilom a lethuh ding akinom e. Hia chu hiche chu hung kibol ding ahin, kahin minphah dungjuia tute lang ho chu, ahung gamkon ho chu, kahin minphah dungjuia nahung kigot ding u, hiche langa keihon thilpha kahin bol u, thilpeh kahin nei ding ho hi kipah tah in isanpeh diu ahi tin, tute lang ho chu tepna kahin nei uve. Nejang Haokip, mi upa, Pindola chapang pen, khankhoa upa hithei ding ahi ama hi. Anina, Lunjahou, apa len. Phat ha beng beng jiu tio. Kipana jal in. Athumna, Lunthang Haokip apa. Atepu. Atepu ding hi, atepu ding hi. Apa neo sei ko len jong, abana hung pai pai o. Seikholen, apa neo. Langa, langa. Gamkhomang, apa neo. Inbosan. Lunjamang, apa neo. Akho gamla behseh a hung lhung man lou hi hinte mo ahi. Bepa Demgin. Hung na. Akhel a kahung ding. Tupul phat ta. Amen. Mata hung hei lu hei te ka tho masang uva ma. Anu te ho, nu lhei jo hoi, anu nen. Lapi pei pei o. Nu Kimkhonei. Anu neo. Nemjaning, anu neo. Nemjaning la um a. Nu Lamning, Henu. Henu mi phal ta, ko mai ta khat. Henu ang ya ma ka lal chat. Ningjava, Tubul. Tubul nu ya hung o. Tubul nu, Ningjava. Lam. Atepi. Mo an nei ti hita, hung phao dong ta le. Asopi pasal ho. Mopa. Mopa hi akhatna kou hi ti ve. Hung lou ham. Khat le hung lapi vo. Anu mama. Apa neo, anaopa, Lamkho. Lamkho. Hello. Negin la. Negin la, chu ti lo ing o. Sanlenmang la. Asopi numei ho la. Ningneithem hung am. Lapi pei pei ta. Lamneichong la. Abapi do ing o. Lamneichong a ti. Din nei ha. Pai nei kim. Apu, angong ne ding pa. Pu Lamthang. Ngo. Khon ka silpi nom ve. Loipu. Jamkhomang. Uma. Tunia chu apu pau chun, Momoi pu chun ne, chan. Tuin, houlimna neinom ho chu, phat pe tai ti ve. Nute taokhom ho chu masa vo. Tuni nute taokhom, kiloikhom ho hin. Ka taonau guilhunna khat hi. Nungah ijat ham khat hi kana lhatdoh uvin. Gollhang ijat ham khat marriage mo ana um tan hijeh a chu alou thei lou a kahung dingdoh u ahin, nana hethem uvin lang. Tun loite ho jouse hung dingdoh uvin lang. Momoi, nanute taona ga ahi jeh in, amelchihna dingin, nanute hon thilpha kabol nom uvin. Nuten phatseh a taona ga ho hi, aga nei ho hi, melchihna kibol nom ahi jeh in, Momoi jong hung dingdoh intin, anu jong hung intin, tun anute ho sese hung dingdoh uvin lang, thilpha ho. Hung dingdoh soh lang le. Tuibong area insung pate ho, chanute keu neina nei phat le kithokhomna in khat beh a pan thei ding kan cha cha kadong khom ding chu tuna jong chan Momoi kan pe doh ding hin. Ima sumsu tamtah pon, daka 8000 bou hi pate ho jouse kan kithopi nau, ngailut sahna thilpeh kan nei diu chu. Cho phat tan te. En ne ding ihi ta jeh uvin, Pastor pu, tuni kin thempu ineipi pauvin, taona in monpi uvin tin, hiche chu inkong isokhom nau hung hi ding ahi tai. Ngailutna sangpen a, eingailu jing jeng u hingjing ka Pau Pathen, tunia kin gon bih khatna kan chai uva, chule tua jong in muna kona lhahdohna ding hihen lang, chuteng le ahung khom cheng kingailutna jal a ankong sokhom ding kan gonte ho hijongle, bol thei dinga ka um jeh un kakipah un namin theng kan thangvah ahi. Kaneh dingte ho, chuteng le kin gon ho, ijakai nangman phatthei eiboh peh soh kei diuva, eihuhhingpu Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Hiche hi, kiu hi, jou get thei kati. Khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi, get. Jou get te kai uvin. Lutom laisui, lutom le laisui. Chuteng le hi le da. Manpi lamkaina jou get te. Na. Hiche lah a chun, janlhah chun 80000 nahin pouvin. Lutom le laisui chu nahin pe tauvin. Akhi chu akhin nahin po tauve. Dah chu dah khel dingin bel nahin po tauve. Akisang ta. Dangka 80000 pen hi man lamkai dingin dangka 50000 kasatpeh tauve. Abana ameikhei dinga dangka 1000 na nahin koi u le hiche. 10000 hi nang 100000 hi nang hijongle hi chu silgol hi jing ahi na. Hichu silgol khat ahi. Chutile ni akichai tai na. Ale ni akichai in dangka 30000 chu um ahi. Hiche dangka 30000 chu silgol li a dingin kakah tauve. Chuche ahile li, nga, gup na. Jou gup nakhum doh uve. Hia chu, hiche hin hin helhai in kating. Aman lamkai khat, ameikhei a silgol, dangka 30000 chu, Silbul li a kasan peh u le, khat, ni, thum, li. Chutile ni aum e. Hiche ni hi khat hi damlou sel ahin, khat hi ahile, iam ta, cha le nao damsel tauvin tin, cha le nao hin nei in tin. Hiteng tah le chun, pute in a, naopuina nahin bol ham ipi ham khat, kin le dong khat, keihon jong satha jouna kanei u le katha kit mo ahipoi. Hiche ni teng le chun, hiche pa thu hi sei mo ahipoi na. Hiche a ding chun koi ta hiti le tun, jou ni kakhen peh uve, jou ni navao uve. Hiche hi bepa. Tun, tuten, nachau chu in pe uvin lang. Kilhe to tau te. Nge, nge. Tu hin. Ai, ka sa. Ne pan ta hi ti vin. Eihon jong. Chi chu, ne chu le. Eihon jong. Sama le. Ne, ne, ne. Am lo, am ta lo chu lai ko ke. Ko ngom ke, lo tu ke, chu ho pa le ho. Custom dungjuia thil ken hung kibolpi chu Longkai ahin, nam, Longkai, nam, chi, nam. Chi Longkai a chi nam, Kongvo, Tucha. Tucha ni ka dei. Ka monu hin chu hi apu ana toh ngel hi na. Satan le sum ken bel chi. Na. Ye, ha, ye, ye. Sahap lai khon a kikoi gam tai. Tunia hi numei satha khat, nulam chop, hicha chu ahap ka gonpi ve. Sa hi bong khat le vo khat ka thapi nei vin, hiche chu ahap ka gonpi ve. Ajouvin tuchapa ka vetsah in bepa le tuchapa na ve hon in. Ale le kha khan seida tang ka tina. Amanin ahet hon pou le. Hichu ahin. Chutah le deichom a thilpeh hung kibol hi. Tulai a hi chanu sai tha ding le ipi pi ham khat chu akibol jou lou ding le kimu bol koi ham khat, koi te ham khat chun ajo ji lou ti tabang khat um in keiho jong hi ka bete neo hi anei jou ve, ahou ve tia vang chun nagel lou ding o. Abungbu avai vai a kipei hun a thil chu abol hun ahitai. Achu non jong kipah tah a nasan ding u, deichom a thilpeh hung kibol ding ahi. Hichu chu ahile, almirah khat akigonpin, fridge khat akigonpin, washing machine, dressing table, mattress, lai nan koidoh uvin, gas stove, bel sa nga, hiche tabang bel hi nga hinte, hiche sa nga neo dam, len dam vang kahepoi. Bel pa li, basket thum, bright sagi, bucket ni, blanket ni, bedspread, thil kipack 15, tap len thum, moukham 15, pillow, lukhop piece ni. Hiche chu hi tunia deichom a chanu kalhah nauva kahin gonpiu. Theisun u chu hiche chu hi intin. Hiche hi athil ho chu. Almirah ho vang gi ahin na, chuvang chu Mi in kitip uvin lang. Bepa le tubul pa chu ngon lang na copy uvin kati ahi chu chu. Tute ho che ding ahi tauvin. Hia chu lamkah tuikah boina atona lou diu, damsel a in alhun na diuvin, insung langa konin, keiho dinga kapa u ahin, namounu a dinga apu, kapa Jangpao vin taona hin mang intin, hiche chu vailhah taona hung hin tin, taona man chai chai le damsel a nache diu ahitai. Tun kapa Jangpao chu phat hin pe tang kate. Katunun, nahet ding khat chu, tuna hi nachenna mun ding mong mong chu najot ding ahitai. Nalhunna in a chu agih a nache lou ding, acheng dinga nache dinga kan vailhah nahi. Nachenna le chun thil tamtah namu ding ahin, nageh tho le namu ding tamtah namu lou thei ahin na. Hia chu agih ding maimai hilouva, acheng dinga tunia hi insung mi ho jousen, in a pat a sahap toh, thil ken neo cha cha ho toh, ima hijongle ngailutna jal a kan kanpi uva, tuna hi kan lhahdoh nai tauve. Pathen in damna napen tin, nang jong damsel in, chanu chapa in nasan tin, insung kikehletna, minu lhingset, mipi lhingset hung hi dingin, tunin Pathen minin vailhahna kahin nei kit in, Pathen koma kipa thu seina le taona hin mang kate o. Van le leiset sema keiho jouse jong hin sem uva, kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, ka Pathen u, khankho nunkho chonna neina koipiu, kakipah un namin loupi kahin thangvah nahi. Tunia kabol katoh jouseu hi nangin chondan dinga neina koipiu, khankho ho katho thei jiuvin kakipah un namin loupi kahin thangvah nahi. Insunga kona tuna hi achenna ding mun jon dinga katunu hi kahin lhahdoh u ahitan, nangin lamkah tuikah boina ima umlou hela, alhunna ding mun napuilhung dingin nakhut a kahin lhandoh in ahi. Mihing kahi jeh uva pha ding hamtah kabol katoh jouseu chunga seikhel, bolkhel, tohkhel um le neingaidam un. Kabol katoh jouse nang min loupina ding le keiho dinga pi le pu, tu le cha kingailutna khankho hi ache jom peh theina ding neihetpi uvin lang, phatthei neibohpi uvin, damna toh in vailhunsah uvin tin, hijeh a chu namin loupi thangvah a ka Pakai Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen. chairman pan hin ei intin, apoimo nang hin sei intin chu, hilai mun a kivailhun nau hin tin, ajo phat a nomtah a kicholdo diu ahitai. Lungsetna le ngailutna kamau eipui uva, tunia jong Pakai nangin damna phat pha ho neipeh uva, kavaikonna uva jong tu phat kai dama vaihung thei a neikoi tah jeh uvin, ichan gei neipuina ho jal in kakipana koma kipa thu seina in kathangvah ahi. Pa Pathen lungset ngailutna din, tujan a mounu ahin, anungjui ho ahin, hiche lai mun a kicholdona diuva nangin tahsa lhagao a naumpi a, jing nikho kinte ho boina imacha umlouva kaman theina diuvin, amaho jong nangin damna bitna napeh a, naumpi a, hita chu jing nikho program ho jong hi Pakai naloupina ding le mihem in phat ding ham tah toh gon kana gon ho hi kasuhbulhit theina diuvin, hiche phat le nidan lhun kahse hin nangin mounu ahin, nungjui ho ahin naumpi a, hita chu moupa te insung ho jong hita chu naumpi a, ka program ho hi boina imacha um lou hel a navah tah a kachelhah theina diuvin, ka phat ho, kahinna ho jouse nakhut a hung kivopsah in, nakoma kahung taovin ahi. Tujan jan khovah kei in nangin neiumpi uvin, jing nikho khovah pha, nikho pha ho neipeh uva, program kagon ho apat le amun tah jui cheh thei ngei dingin damna bitna neipeh uvin tin, naumpina napanpina hin thumin, eingailou uva thisan manlu tah a lhadoh pau Pakai Jesu min in nakoma kahung taovin ahi. Amen.